Tere päevast! Meie tänane töötuva keskendub teaduse, hariduse, innovatsioonile järgmise 30 aasta jooksul. Ehk me räägime sellest, kuidas peaks hariduse andmine Sisekaitseakadeemias kujunema selliseks, et see vastaks jätkuvalt ühiskonna vajadustele ja nendele muutustele, mis meie väliskeskkonnas on. Ja meil on täna kolm panelisti. Kristi Anniste on Euroopa migratsioonivõrgustiku rändeekspert meie Sisekaitseakadeemiast. Priit Suve on Sisejulgeoleku instituudi professor ja Greta Arro on Tallinna Ülikooli teadur ja ühtlasi siis ka Haridusteadusministeeriumi nõunik. Ja meie paneeli ülesehitus on selline, et kõigepealt iga panelist räägib 10-15 minutit, avab teemat. Ja siis on meil kolmerand tundi ühist arutelu nii panelistide kui saalis viibijate vahel, kui ka need, kes meid kuulavad üle võrgu, saavad ka esitada oma küsimusi siis workshopi teel. Meie paneel on ka sünkroontõlkega inglise keelde, nii et küsimused võivad tulla ka inglise keeles nii workshopis kui ka siis saali poolt, nii kuidas parasjagu sobib. Me alustame ja liigume konkreetselt üldisele, et meie esimeseks teemaks on õpiränne ja see, mida muutuv õpiränne Eestile tähendab nii turvalisuse seisukohalt kui ka õppurite profiili muutumise seisukohalt ja see, mida see siis akadeemiale tähendab. Nii et Kristi, palun. Kas mind on hästi kuulda? Nüüd vist on. Jah, mina räägingi, minu ülesanne on siis rääkida täpsemalt siis õpirändest, trendidest, poliitikast, võimalustest ja väljakutsetest siis riikide jaoks ja täpsemalt Eesti jaoks ka. Et kõigepealt siis õpiränne ja üleüldsegi kõrghariduse rahvusvahelistumine on aina tähtsam teema enamus arenenud riikide jaoks. Ja miks see siis oluline on, et ma käin kiirelt nendest põhjustest üle. Et esiteks see siis edendab majandust, sest et näiteks, et välisüliõpilased maksavad sageli kõrgemaid õppemakse. Nad teevad oma selles õpiriigis kulutusi majutusele, toidule, transportile, kaupadele ja teenustele. Teiseks siis töökohtade loomine, mis seoses selle välisüliõpilaste riiki saabumisega tekib. No näiteks siis ongi siis majutussektoris, haridusvaldkonnas, kaubanduses, kuna nad välisüliõpilased siis tarbivad ka need kaupu ja teenuseid. Ja siis see ühtlasi potentsiaalselt siis vähendab tööpuudust riigis. Siis kolmandaks on kultuuriline mitmekesisus, mida see välisüliõpilased riigis siis aitavad edendada, et aitavad edendada kultuuride vahelist teineteise mõistmist, sallivust ja globaalset mõtlemist riigis. Siis edasi on väga oluline on kohalike haridusasutustega siis ka tegelikult kogu haridussüsteemi maineparandus riigis, et see näitab sellist kvaliteedi märki, kui on riigis välistudengid, kes tahavad riiki tulla, mis siis omakorda tõmbab ligi uusi teadlasi ja välistudengeid. Ja siis viimaseks, aga ilmselt ka võib-olla on see kõige olulisem, on ikkagi see teadus ja innovatsioon, mida see õpiränne meile toob, et rahvusvahelistumine meile toob. Et uued vaatenurgad ja oskused, mis eelkõige väikeriikides võivad seni puududa, Ja siis see annab palju juurde siis kohalikule teadusele ja siis ka tegelikult tööstusele. Väga oluline on see, et kui välistudengid tahavad jääda sinna õpiriiki, et siis riigi jaoks on need tegelikult väga head lõimujad. Sest nad on juba natukene aega siin riigis viibinud, nad teavad kohaliku kultuuri, sagelika keelt. Ja need, kui need inimesed tahavad siia jääda tööle, siis nad on noored, haritud töötajad, mis tähendab seda, et nad panustavad maksude näol riigikassasse, aga samas kulutavad võrdlemisi vähe teenuseid. Ehk siis riigi jaoks on see väga kasulik, kui siin õppinud välistudengid tahaksid pärast siia edasi jääda.
Aga siis ka, kui nad lähevad siit minema pärast õpinguid, on see tegelikult riigi jaoks kasulik, sellepärast, et nad edendavad nii-öelda sellist pehmet jõudu, et on selle õpiriigi saadikud oma riigis või selles iganes, kus iganes riigis nad edasi lähevad, mis aitab näiteks ka võib-olla kaasa igasugust ärisidemete tekkimisele ja nii edasi. Aga et siis tuleb ka tegelikult arvestada sellega, et see õpiränne võib siis riikide jaoks kujundada ka teatavaid ohte. Et üheks on siis surve ja konkurents erinevate teenuste ja ressursside pärast, mis võivad siis näiteks tekitada konflikte kohalike ja välismaalaste vahel. Noh, näiteks siis majutus, näiteks ühiselamukohad ja nii edasi ja transporditeenused, tervishoiuteenused ja nii edasi. Teiseks, et kui need välisüliõpilased ei suuda hästi lõimuda, et neil tekivad kultuurilised või keelelised barjäärid, et see siis võib viia vastupidiselt mitte sidemete tekkimisele ja teine teise mõistmiseni, vaid pigem arusaamatuste ja siis sotsiaalse isolatsioonini. Ja siis kolmandaks on siis need mitmesugused julgeolekuohud, et kui õpirända eesmärgil saabund inimene tegelikult ei soovigi siin õppida, vaid soovid siin midagi muud teha, siis igasugused viisapettused, siis kui inimene ei sotsialiseeru, siis see võib viia radikaliseerumiseni ja nii edasi. Et siis kuidas neid ohte maandatakse, et Euroopa Liidus toimub siis inimeste vaba liikumine, see tähendab, et teistes liikmesriikides õppimiseks ei ole vaja viisat või elamisluba, et seda me reguleerida eriti ei saa. Aga Euroopa Liit on siis võtnud vastu direktiivi kolmandate riikide kodaniku teadustegevuse ja õppimise eesmärgil riiki sisenemise ja seal elamise kohta. Ja see direktiivi siis muuhulgas toob siis välja igasugused tingimused, et kuidas siis reguleerida ja neid ohte maandada. Et see kõige üldisem tingimus on ju siis see, et inimese peab olema mingi õiguslik alus riiki siseneda, et siis viisa või elamisluba. Ja siis on ka olemas spetsiifilised tingimused, et esimene siis on see tõend kõrgkooli vastuvõtmise kohta, mis on siis kõikidel riikidel, aga siis need järgmised tingimused on siis sellised, mida osad kasutavad, osad mitte. Et näiteks õppemaksu maksimise kohta tõend, et kui selline asi on kehtestatud, siis tõend keeleoskuse kohta. Paljud riigid kasutavad lihtsalt tõendid, paljud kasutavad selleks interviud või testi. Siis tõend selle kohta, et tudengil on piisavalt ressursse enda ülalpidamiseks. No see on ka hästi erinev, et milline see ülalpidamise määr on ja kui pikaks ajaks on maja nagu tõendit näidata, et kas enamasti see on 9 aastaks, mis võib olema tõende, et sa suudad ennast ülalpidada selles õpiriigis. No ja siis tagasi lükkamise alused on siis enamasti seotud sellega, et kui inimene on dokumente võltsinud või siis on tugev alus arvata, et inimese eesmärk riigis on mingi muu kui õppima asumine. Ja siis oluline on ka tegelikult see õppeasutuse usaldusväärsus, et võib juhtuda, et on olemas õppeasutusi, mis soovivad välisüliõpilaste õppemaksude näol tulu teenida, aga samas ei paku neile tasemel õpet. Ja. Siis Eestis saab õppima tulla nii viisaga, T-viisaga, mis on 9 aastaks, aga et siis enamasti tullakse siis tähtajalise elamisloaga õppimiseks. Ja meil on siis ette nähtud, et tuleb esitada koolikinnitus, siis peab olema näidata, et sa võid algirjaga tõestama, et sul on piisav sissetulek Eestis elamiseks, on 2-kordse toimetuleku piiri määras, 2023 on see 400 eurot kuus. Ja siis tuleb kinnitada, et see on olemas ravikindlustus. Ühtlasi Eestis tegelikult tudengitele nad peavad, kui nad on siia tulnud, siis neil on kohustus panna oma elukohta rahvastikuregistrisse. Ja siis keeleoskuse tõendid meil elamisloa saamiseks ei ole nõutud,
aga seda võib küsida siis see vastuvõtu ülikool, et siis et olla kindel, et see inimene on võimeline õppima keeles, mis keeles seda õpet antakse. Et kui vaadata seda õpirännet, kujundavad poliitikat nii meil kui mujal, siis paljudes arenenud riikides on ikkagi aina suurene fookus talentide ligimeelitamise peal. Ja et siis ka ühtlasi siis kõrghariduse rahvusvahelistamise toetamisel ja selleks siis näiteks lihtsustatakse vastuvõtu ja sisseastumisprotsesse ülikoolidesse, siis toetatakse nende rahvusvaheliste üliõpilaste riiki jäämist pärast õpingute lõppemist. Et näiteks tegeletakse selle ka Kanadas, Austraalias, Uus-Meremaal, Suurbritannias, Rootsis, Saksamaal, Hollandis, Soomes on ette nähtud, et kui sa oled õpingud lõpetanud, et siis sa saad kas 9-8 aastaks lihtsustatud korras elamisluba selles riigis, et leida siis tööd. Kui sa tööd ei leia, siis su elamisluba ei pikendata. Siis Eesti haridusvaldkonna arengukava näeb ka tegelikult eesmärgina, et rahvusvahelistumist ja suurendunud õpirännet. Aga samas meie rändepoliitika on ikkagi mõnevõrra konservatiivne ja siis pigem me oleme siin viimastel aastatel tegelenud piirangute seadmisega. Et 2000, noh näiteks meil ei ole sellist lihtsustatud korras elamisloa saamist töötamiseks pärast õpingute lõpetamist. Ja 2022 siis jõustusid välismaalaste seaduse muudatused, kus siis üheks oli siis see, et õppimiseks võib asuda ainult institutsionaalselt akrediteeritud kõrgasutusasutuse juurde või kõrgharidusasutuse juurde. See siis tulenud otseselt sellest 2017 Euroakadeemia näitest, kus kool võttis vastu väga palju välistudengeid raha teenimise eesmärgil, aga ei pakkunud neile siis tasemele õpet ja lõpuks see kool pandi üldse kinni. Siis teise olulise muudatusena, mis tegelikult seda õpirännet piirab, on siis õppija abikaasa, kes soovib tulla õppuri juurde elama, et nüüd saab seda elamisluba alles siis, kui see õppur on viibinud Eestis 2 aastat. Et see põhjus on selles, et no, välja arvatud siis doktori õppe, eks ju. Aga see põhjus on selles, et PPA täheldas siis päris mitmeid või päris palju neid kolmandates riikides kodanikest pärit õppureid, kes ei saanud oma õpingutega hakkama, neil puudus kas vajalik keeleoskus või haridustase. Ja siis katkestasid oma õpingud või nad katkestasid oma õpingud ja et siis et see meede siis peaks nagu tagama riigile kindluse, et see inimene on valmis oma õpingud läbima täies mahus, et tal on olemas võimalus ennast ülal pidada ja oma peret ka. Ja siis see viimane muudatus on see, et kui see tähtajaline elamisluba õppimiseks tunnistatakse kehtetuks, et siis inimesel on 30 päeva selleks, et kas siis taotada mingit muud elamisõigust riigist või siis riigist lahkuda. Siis natukene rändestatistikat Eestis, et viimase 10 aasta jooksul siis õpiränne või välisüliõpilaste arv Eestis kasvas kuni 2019. aastani. Siis oli välisüliõpilaste arv Eestis rekordiliselt ligi 5500. Siis COVID-i tõttu siis hakkas välisüliõpilaste osa arvele langema ja 2022, kui tegelikult enamus COVID-i meetmeid, piiravaid meetmeid olid juba tegelikult, need enam ei olnud, siis välisüliõpilaste osakaal ikkagi langes, kuna ja see on peaasjalikult siis Venema ja Valge-Vene üliõpilaste tõttu, sest neid siis enam ei võetud Eesti ülikoolidesse. Ja nagu näha siit selle joonise pealt, et siis enamus välisüliõpilased, kes meil Eestis on, et nendel on juba tegelikult kõrgharidus.
et nad on kas magistri või siis doktori õpilased. Siis see päritolu välisüliõpilast on väga mitmekesine. Nüüd on kokku 124 erinevast riigist. Kõige enam on alati olnud neid Soomest. Siis 2022. aastal oli siis teised olulisemad riigid olid Ukraina, Venemaa, Nigeeria, India, Aserbaidžaan, Pakistan, Läti, Türgi ja Ameerika Ühendriigid. Ja võrreldes siis eelneva õppeaastaga siis 2022. aastal langes vastuvõtt kõige enam Venemaa, aga ka Läti ja Aserbaidžaani üliõpilaste numbrites ja siis tõusis Ukraina üliõpilaste arv. Ja kui vaadata siis maailma jagude kaupa, et siis võrreldes näiteks 2016. aastaga, siis on 22. aastaks põhimõtteliselt kahekordistunud Ameerika mandrilt saabunud üliõpilaste arv, kuigi need arvud on väikesed. Ja siis ka Aasiast, mõnevõrra vähem siis Aafrikast ja teistest Euroopa riikidest tulnud välisüliõpilaste arv. Siis pooled välisüliõpilastest on umbes mehed ja pooled on naised. Õppevaldkondadest õpitakse kõige enam siis ärinduses, hariduses ja õiguses, aga ka siis humanitaaria ja kunstide valdkondades ja siis ka IKT-s. Valdav enamik õpib siis ingliskeeles ja siis väike osakaal siis ka eesti või siis vene keeles. Ja välistudengid moodustavad kokku siis kümnendiku Eesti üliõpilaskonnast. Eestis viibivatele välisüliõpilastel on õigus Eestis töötada. Ja töötavad natuke isegi üle poole välisüliõpilaste õpingute ajal. Siin tuleb märkida, et see ei ole siis täiskohaga ja töölepinguga töötamine tingimata, vaid on erinevad töötamise vormid. Ja töötavad siis sagedamini mehed kui naised, rohkem IKT erialadel ja Aasiast ja Aafrikast pärit tudengid. Ja lõpetamisele järgneval õppeaastal töötas Eestis 63% välisvilistlastest, mis tähendab siis, et võrdlemisi palju tudengitest jäävad siis Eestisse tegelikult tööle. Ja jällegi sagedamini jäävad vilistlastest siis Eestisse tööle mehed kui naised ja siis just IKT erialadel. Ja see, et see arvamus, et nagu välisvilistlased võiksid töötada ainult lühiajalistest tööampsudest, et see ei ole tõsi, et see ei ole tavaline, et ikkagi töötakse töölepinguga. Ja mida aega edasi sellest lõpetamisest, seda vähem on neid inimesi, kes töötab kuidagi ajutise töösuhtega. Et viimastel aastatel toimunud muutustest on oluline ikkagi vaadata ka seda, et mis on toimunud kolmandatest riikidest pärit välisüliõpilastega. Et siin vaatamegi siis elamislubasid, mis on antud esmakordsed elamisload, mis on antud õppimise eesmärgil. Et mitte siis nagu välistudengite arvu kokku, eks ole. Ja siin näemegi, et kui 2016. aastani domineerisid kolmandates riikides pärit tudengite seas Venemaa ja Ukraina kodanikud, siis pärast seda on oluliselt kasvanud Bangladeshi, Pakistani, Nigeeria ja ka India kodanikest õpirändajate hulka. Ja nagu näha, et siis nende seas on võrdlemisi palju need nii nimetud riskiriike, mis tõttu on nagu oluline, et pidada silmas nendest ohte, mis need riskiriikidest saabumine võivad meile tekitada. Et näiteks, et siis lõimumisraskused, et võimalik segregeerimine, et kui tuleb palju ühest samast riigist inimesi, siis nad ei soovigi lõimuda, nad ei õpi eesti keelt ja nii edasi. Mis tõttu need on ka keeruline kaasata siis ühisesse inforuumi. Sage on võib-olla ka see, et nad ära kasutavad oma viibimisalust, et tegelikult nad ei soovigi siin Eestis õppida.
Või siis on ka see Euroakadeemia näide, et kus siis nad näevad seda, kui mingi selline, no, ongi see sama viibimisaluse ära kasutamine, et nad tulevad siia justkui õppimise eesmärgil, aga tegelikult seal lihtsalt elama ja töötama. Ja selle rändega tegelikult kaasab ka sagali nii-öelda teisena ränne, et sagali tahetakse siis kaasa võtta oma lähedased, et abikaasa ja siis jäädagi siia siis Eestisse päriselt elama. Sellest siis no, osalt tulenevalt ka siis need muudatused sellest välismaalaste seaduses, mis 2022 jõustusid. Ehk siis ongi, et küsimus, et kuidas me leiame selle tasakaalu, et saada kasu sellest õpirände võimalustest, aga siis maandada neid võimalike ohte, mis sellega võivad tekkida. Et noh, erinevad riigid on tegelikult kasutanud erinevaid meetmed, et USA's näiteks on riskiriikide puhul hästi mitmekordne kontroll, et riskiriikides pärit õpirände, et on väga raske saada seda õpiviisat USA's. Siis näiteks Kanada on teinud kokkuleppeid kindlate riikidega, et kust siis tulevad inimesed saavad kiiremini õpirände viisa või siis elamisloa. Mõtlen, kas on teistes riikides veel mingid häid näiteid. Siis on võimalik ka see, et ei küsita, näiteks Prantsusmaa ei küsi siis osadelt riikidelt seda tõendit, et sul on olemas sissetulek riigis elamiseks. Et selliseid osadest riikidest pärit sisserännet eelistavad ja siis selle sama võttega teisi natuke piiravaid meetmed riigid kasutavad. Aga ühtlasi siis tuleks tegelikult seda õpirändega seonduvalt seadusandlust kujundades ikkagi mõelda ka, et mis siis nagu haridust üleüldse kõrgharidust tulevikus ootab, et ühes küljest on see digitaliseerumine, et õppe muutubki efektiivsemaks, sama kuluga saab õpetada palju rohkem õpilasi, et võib-olla tulevikus saame me neid välismaal Eesti ülikoolides huvitatud õppima tahtvaid üliõpilasi õpetada oltsegi veebiteel. Siis on rahvusvahelistumise kasv, et tegelikult et kõik riigid on huvitatud nendest välisüliõpilast, et kui aastal 2001 oli 2,1 miljonit rahvusvahelist üliõpilast maailmas, siis 2020 on juba 6,3 miljonit ja 2030. aastaks ennustatakse üle 8 miljoni rahvusvahelise üliõpilase. Et nende üliõpilaste arv on kasvab ja siis ülikoolidel on ka siis väljakutse samamoodi õppejõududele, et kuidas olla atraktiivsem nendele üliõpilastele, kuidas neid õpetada, sest et konkurents on tihe. Siis personaliseeritud lahendused ja paindlikkus on ülikoolides aina suurem teema sellepärast, et inimeste eluiga pikeneb ja tööaeg pikeneb ja inimesed vahetavad rohkem oma neid töökohti. Teevad karjääripöördeid, et siis tänapäeva üliõpilased ei ole enam otse koolipingist 3+2 õpinguid alustavad õpilased, vaid nad on ikkagi ka, paljudel on pere, paljud on keskealised, et on palju igasuguseid muid muutujaid. Et see õppijad ise on palju mitmekesisemad ja siis see tõttu on maja neile võib-olla ka selliseid personaliseeritud lahendusi. Ja siis on küsimus, et kas me pakume neid ka siis välisüliõpilastele. Ja siis viimaseks siis kõrghariduse parem vastavus ühiskonna vajadustele, et meil on palju töökohti, mis on täitmata ja siis on küsimus, et kas on võimalus neid täita kas ka välisüliõpilastega, et me näiteks soodustame mingi konkreetsetele erialadele välisüliõpilaste õppima asumist ja näiteks ei küsinud, et mingid õppemaksu või nii edasi. Et see on üks ka siis nagu võtmeteema tuleviku jaoks. Aga aitäh, läks natuke ajast üle, vabandust. Aitäh, Kristi. Et ma saan aru, et suurem osa allikaid väidavad, et tulevik on globaliseerumine, mis tähendab seda, et
et Eestisse tuleb järjest ka rohkem välisõppureid ja aitäh selle ülevaate eest, mis näitas, et meil tõepoolest suureneb Euroopast tulijate arv, aga suureneb ka kolmandast maailmast tulijate arv ja seda oluliselt märgatavamalt siin veel. Kuidas sa hindad, kas need muutused nüüd järgmise 30 aasta jooksul sinu hinnangul jõuavad ka siseturvalisuse või sisejulgeoleku õppekavadesse? Et praegu ma saan aru, et IT siia jääb, et mis on see, mida me peaksime nagu omal arvestama? Et me oleme täna küll üsna eestikesksed oma õpetamisega, aga ka meil on, noh, käivad Erasmuse tudengid siin, meil on ka magistriõppes olnud tegelikult Soome kodanikke. Midagi me peaks 30 aasta pärast arvestama oma sisejulgeoleku, siseturvalisuse õpetamisel? No ma arvan, et kas need muutused siia jõuavad on suuresti meie enda teha või sisejulgeoleku või selles valdkonnas töötavate inimeste enda otsustada, et kas me tahame näiteks kolmandatest riikidest inimest töötamist selles valdkonnas, kuidas seadusandlus seda üldse võimaldab. Ja siis ma arvan, et see seda õpirännet ka tulevikus siia valdkonda ka kujundab. Aitäh. Kas saalis on küsimusi, et antke käega märku, et Kristiina siis on valmis mikrofoni tooma, et räägime läbi mikrofoni. Ja üks palun on. Kuigi põhiteema on ikkagi innovatsioon ja kuidas me nagu arendame see süsteemi, siis natuke tagurpidi, et Eesti õpilased välismaal, et see fakt asjal, et nemad õpivad seal selles keskkonnas ja õpivad selle keskkonda ja toovad midagi tagasi. Sellest lähti nurgast, mis arvad, kuidas see toimib, kas nad on edukaat seal, kas see toimib, kas nad õpivad juurde midagi ja toovad midagi juurde. Kindlasti nad toovad palju juurde. Eesti on väike riik, siin ei ole palju siit erialasid üldsegi võimalik õppida. Ja see on oluline riigi ja haridus- ja teadusministeeriumi tegelikult eesmärk, et see on see õpiranda teine pool. Et mina rääksin ainult sellest, et kuidas õpirännet, mis saabub meile Eestisse reguleerida, aga seda, et Eesti noored saaksid minna välismaale õppida, on ka väga oluline ja tegelikult riik seda väga toetab. Ja aitäh. Üks küsimus on veel saalis. Tere, Veiko, Sisekaitseakadeemiast. Minu küsimus, kas meil on ka riiklikus vaates strateegiad selliste riikide suhtes, kus me teame, et tulevikus on potentsiaal tehnoloogiat, innovatsiooni arengus eriti kõrge, et me teeme nii-öelda suuremat ja sihistatumat tööd nende riikidega, et seal poolt tudengid saada. Võtame näiteks täna India, mis on tuleviku Hiina. On meil mingid sellised riiklikud plaanid samuti? Minu teada ei ole. Aitäh. Kuulajatele veebis juhin ka tähelepanu, et workshopiga saab ka küsimusi esitada, aga vaatan siin vahepeal, ei ole veel tulnud. Näen, saalis on veel üks küsimus, palun. Jaa, tere, Irina Kross, Politsei- ja Piirivalveamet. Selline küsimus, et aastal 2016 lõpetasin Eesti Kunstiakadeemia magistrantuuri ja siis oligi meil mitu tudengit välismaalt, ehk siis õpetajad väga tihti läksid üle inglise keelele ja meil kui inimestel, kes tegelikult sooviks õppida eesti keeles, oli siis nagu küsimus, et kuidas siis teha niimoodi, et nii välistudengid on õnnelikud, kui meie saame haridust eesti keeles nagu riigikeeles. On teil nagu selle kohta, kas te üldse nagu jälgite need asju või mis see sisand antud koolidele, et näiteks kui õppe ongi eesti keelne, et kas nad peaksid ikkagi nagu inglise keeles rääkima, mis see lahendus on? No meil on ikkagi õppekavad, mis on ette nähtud, et mis keeles nad on, et on ingliskeelsed, eestikeelsed ja isegi mõned venekeelsed. Et üldjoontes need õppejõud peaksid järgima ja siis ka välisüliõpilased peaksid siis saama osaleda kursustel, mille keelt nad oskavad. Võib-olla see konkreetne juhtum oli siis selline, et välisüliõpilane arvas, et ma keeleoskus on piisav eesti keeles, et sellel kursusel osaleda.
Aitäh küsimuste eest, aitäh sulle, Kristi. Me oleme aru saanud, et tulevik võib olla globaliseeruv, on ka üks tuleviku trend ja analüüsiv inimene, kes ütleb, tulevik pigem võib olla hõimustuv ja killustuv. Nii et me ei tea, mis see tulevikus tuleb ja me ka ei saa seda otsustada võib-olla 30 aasta pärast enam, et keda me vastu võtta või mitte. Aga täna me kujundame seda tulevikku ja see, mis juhtub 2 aasta pärast, 5 aasta pärast, see on suure tõenäosusega osa selle seltskonna nii-öelda kujundada, võib-olla mõnel ka 30 aasta pärast veel. Et me peame sellega arvestama, et meil võib tulla teissuguseid õppureid. Me võib-olla oleks siis aeg, eks ole, et me teeme ka mingit strateegilist kutsumist ja ka saadame ise oma õppureid nii-öelda strateegiliselt välja, aga seda ei saa teha muidugi sunniviisiliselt. Nüüd koos sellega tegelikult muutub maailm. Et Priit, kas sa räägid meile, mis on maailmas muutunud ja kas me oleme nüüd kriiside ajastus või me oleme seal kogu aeg olnud ja kuidas me sinna sattusime? Ehk mis on see ökosüsteem, midega me peame arvestama 30 aasta jooksul? Ja suur tänu ja tere kõigile. Mul on hea meel teiega koos siin mõelda. Tänan korraldajad, kes selle võimaluse pakkusid. Ma ei ole küll päris kindel, kas on hea idee, aga eks see selgub õige pea. Haridusel mulle tundub, et ei olegi eesmärki. Ja ainuüksi põhjusel, et me ei tea, kuhu ta välja viib. Haridusel on küll mõte ja haridusmõte võiks olla see, et haridus on mõeldud selle jaoks, et kaitsta maailma väheste teadmistega inimeste eest. Nüüd, paljude arvates on inimene üks keerulisemaid süsteeme, mis üldse on võimalik. Ja ometi on selle masstootmine usaldatud täielike diletantide kätte. Kui mul lapsed sündisid, siis alguses oli selline eufooria. Esimese lapse sündides ei olnud mul kõrgharidust. Teise lapsega küll oli juba. Aga mul on tõrna aimu, mida ma tegema pean. Kõik käis kuidagi katsetamise teel. Ainus asja, mis ma aru sain, on see, et see haridussüsteem või see riigisüsteem, kus need lapsed kasvavad, on hästi tubli, edasi püüdlik. Aga võib-olla ei ole sellest kõigest piisav. Ja? Ja siis hakkasin katsetama. Mul on küll vedanud abikaasaga, kes on küll hariduselt eri pedagoog, selles tähenduses on tast muidugi palju abi olnud, aga ma ise olin ikkagi hästi segaduses. Ja siis nii otsisin erinevad võimalusi. Ja üks mäng, mida me mängisime lastega, oli see, kui me käisime kas poes või kuskil väljas. Ja siis oli laste ülesanne see, et püüda vaadata inimesi ja mõelda selle peale, et mida nad teevad iga päev, et nad sellised on. Nii füüsiliselt, mis nad seljas on, kuidas nad käituvad, mida nad söövad, mis sporti nad teevad ja edasi. Ja? See oli, ja minu eesmärk oli tol ajal muu hulgas siis see, et lapsi sisustada selles tähenduses, et nad võib-olla veidi mõtestatumalt avalikus ruumis toimetaksid vähemalt siis, kui me koos oleme. Ja siis ikkagi tähelepanu äratada. Mul on tõrna aimu, kuhu see välja viib ja ma ei osanud seda tollal sõnastada. Aga need tulemused on, ja ma päris kindlalt ei tea, kas just selle või nende mängude tulemused, aga kui nad nüüd on suuremaks saanud mõlemad tudengid, siis mingisugusel hetkel ma märkasin, et ehmatusega, et see on erakordne, kuidas nad on õppinud nägema suhteid, on õppinud nägema nähtamatut. Ja vaat see on võib-olla üks hariduse väljakutse, kõik teavad ja või ma ei tea, kas tõngimata kõik, aga kuidas näiteks korvpallurid vabas looduses ära tunda. Peale selle, et nad on võib-olla mõned on pikemad, aga kui nad kõnnivad tänaval, et kuidas erinevad spordialad on erinevad nii-öelda hälbeteas mõttes. Ja? Kui keegi on pikalt palli mänginud ja ma ei tea, teinud tuhandeid viskeid, ja? Siis vaadake, kuidas neil käed käivad. Mõned jääb mulje, et see ranne on kuidagi kas napilt küljes või on nagu on, eks ju. Okei, aga see on parema käeliste kohta. Kas vasaku käe ranne teeb ka niivisi korvpallurid? Kas naistel on samamoodi kui meestel? Nii siis hariduse iva minu arvates siis võiks olla muuhulgas siis see, et püüda mõelda selle peale, kuidas mingid asjad saavad üldse võimalikuks. Ja nüüd ma olen siis olukorras nagu lapsevanemana ja selles mõttes kinnitan niisuguse traditsioonilise politseiniku stereotüüpi, et räägin asjast, millest ma mitte midagi ei tea.
ehk siis püüan sõna võtta haridusest nagu laste kasvatamisest ja püüan seda teha kriisi kaudu. Siin on nüüd mitte kriis, jah. Siin on Eesti üks tuntud ajaloolane Aldur Munk ja elu on mind temaga paar korda kokku viinud ja nüüd viimati, kui ma tudengitele teen ühte filmi praegu, sest paljud tudengid on millegipärast otsustanud jätta mulje, et nad lähiajaloost ei tea suurt mitte midagi. Aga sisejulgeoleku valdkonnas on see erakordselt oluline ja siis ma teen ühte filmi neile, et nüüd veidi aidata ja panen siis ajaloolased, tegelikult on see intervjuud on tehtud, panen siis ajaloolased kaamera ette, et nad saaksid rääkida, miks on ajalugu vaja tunda, noh, näidete kaudu ja mis näiteks vildakas ajaloo tundmine või puudulik ajaloo tundmine võib nad kaasa tuua. Ja siis üks ajaloolane, kes mul pähekargas oli Aldur Munk, erakordselt hea huumorimeelega, hästi sellise terava sotsiaalse närviga, räägib nii ilusti, et noh, selgelt arusaadavalt ja muuses ta võiks meile ka sisekaitsega teemise huvi pakkuda, sest tema on tõenäoliselt esimene või noh, üks väheseid, kes on uurinud rände küsimusi täpsemalt. Tema uuris nimelt palverändurite saabumist Eestis erinevate piirkondadesse. Nii et rände inimesed ilmselt on tema tekstidega tuttavad, hästi huvitav. Ja siis leppisime kokkusaamise Pärnu keskraamatukogus ja noh, minus ei ole seda väärikat nii-öelda ülemuse noh, omadust igal pool hiilineda, seda, et ma läksin veidi varem ka kohale 15 minutit ja siis vaatan selle tagant, et see on Aldur Munk, kes läheb. Tema on tulnud siis veel varem ja kes kõnnib. Ja siis, kui ta ringi keeras, siis vaatas mulle vastu selline mees. Üsna ehmusin ära esimese hooga ja siis ikkagi, kui need kahte vaadata, siis tundus, et on mingisugune sarnasus. Ja hariduses võib-olla on üks küsimus, millele või ütleme siis teadmistest mõtlemisele on perekondlik sarnasus, mis võiks meid edasi aidata. Ehk siis mingisuguste nähtuste mõtestamine. Wittgenstein on meil selle idee hästi selgeks teinud ja tuttavaks teinud. Nii siis me võiksime ka siin võib-olla alustada sellest, et me mõtleme näiteks kriisidest niiviis, et kriisid on küll analüütiliselt eristatavad, aga neil on kõikide läbivalt mingisugune üks joon ja siis mingisugused jooned, mis neist teevad midagi erilist. Ja kui lühidalt või siis ütelda need peamised suunad, mille kaudu siis siin täna mõelda teie koos, kõigepealt küsida siis see, et kas kriiside eraldi seisvast juhtumist mõtlemine, miks see problemaatiline on, ja siis miks on kriisist kasulik või kriisiga kasulik tegeleda, mitte seda lahendada. Ja vastuste poole siis vaatame, mida ökosüsteemidel meil pakkuda on, mida on pakkuda kriisil kui protsessil ja siis probleemide hierarhial. No 22 juuni ilmus üks artikkel, neid ilmub hästi palju, aga kliimavaldkonnas minu mõelest üks viimaste aegade tähelepanu väärsemaid tekste sellest tähenduses, et õpetab meile siis ökosüsteemi ja sotsiaalsete süsteemide kohta ka võib-olla nii mõndagi. Ja autorid siis neli Briti teadlast, hästi huvitav seltskond, kõik erinevast ülikoolidest, ja kõik kuidagi moodi seotud ökovaldkonnaga, mõned spetsiifiliselt rohkem statistikud ja nii edasi. Aga nad jõudsid siis, ja ajakiri jah, kus nad siis ilmutasid, on enda valdkonnas ikka absoluutselt tipus, nii et seal juhuslike tekste nagu ilmu. Nad siis uurisid, nad tegid mudeli, jah, kus nad siis testisid seda mudelit neljal ökosüsteemil ja muu hulgas jõudsid siis järeldusele, et need analüüsid, mida me seni tunneme ökosüsteemide kohta ja mis põhinevad näiteks mingisugusel ühel ärritil või siis ühel niisugusel selgitusel, näiteks temperatuuri tõus, et need on küll head analüüsid, aga tegelikkuses võib-olla meid väga palju ei aita sellest tähendused võivad juhatada vildakate tagajärgedini. Ja kui nad lisasid nüüd müra nendele juhtumitele, lisasid erinevaid kriteeriume, siis nende üks põhijäreldusi oli siis see, et ökosüsteemide kollaps võib olla 30-80% lähemal kui seni on arvatud. Mis tähendas seda, et mõned ökosüsteemid, mille kokku kukkumist on ennustatud võib-olla siin 2090, võivad kokku kukkuda juba 2030 näiteks, jah? Ja see on juba meil ukse ees. Mida siis selle teadmisega teha? Noh, nad vihjasid ka küll, aga ma siin siis ikkagi näitan seda. See on nüüd küll juba 2018 aastal ajakirjas Science ilmunud tekst, kus siis autorid uurisid seda ikkagi, miks need muutused toimuvad, mis asi see on.
Ja siis nad pakkusid või õigemini jõudsid järeldusele võrgustike loogikate kaudu, ikkagi suhete järeldusele, jah. Ja jõudsid siis sellele järeldusele, et on põhimõtteliselt kahte tüüpi muutuseid. Ühed on mingisugused sellised, mis on nagu dominoefekt, jah, mis on hästi lineaarsed, hästi nagu arusaadavad. Ja siis on mingisugused teissugused muutused. Need on muutused see, mis, mille puhul me no, oleme suures määramatuses. Ehk siis on mingisugused niisugused varjatud signaalid, mis kutsuvad esile väga erinevaid muutuseid. Ja nüüd lähemale siis juba sotsiaalsete või sotsiaalteaduste juurde. Colin Hay, kes koos siis Tom Huntiga, ma panin selle raamatu küll siia, see raamat ei ole ise võib-olla väga palju tähelepanu saanud, aga Colin Hay uurimustööd, millel see raamat tugineb, on märkimisväärselt rohkem tähelepanu saanud. Ja mida nad ütlevad muuhulgas? Nad ütlevad seda, et majanduskriis, Euroopa rändekriis, kriispoliitikas siin Brexit, Trumpi valimine, need ei ole mitte eraldi seisvad kriisid, vaid nad on ühe kriisi erinevad etapid. Nii ka näiteks kliima, pandeemia ja muu selline. Nüüd kui tagasi tulla selle Science artikli juurde, siis seal autorid muuhulgas näitavad seda, et on mingisuguseid, või ütleme, mingisugused sellised aspektid, mis on suurema mõjuga üldistele muutustele kui mõned teised. No, näiteks see sama kliimamuutus, tervitabil muid aspekte. Ja? Nii siis üks probleem, millega mõelda või ütleme, millele mõelda siis, kui mõtleme muutustele ühiskonnas, hariduses, on need, et mis on need kõrvalaspektid, mis tegelikult haridusele mõju avaldavad. Ja üks veel niisugune tööriist või noh, ütleme siis mitte tööriist, aga üks aspekt, millele mõelda on siis probleemide hierarhia. Kui me hariduse mõttes või haridusest mõtleme, siis no, missugust küsimust me lahendame. No lihtne küsimus on see, kus me teame, et on põhjus tagajärg seos, kõht on tühi, söön 10 banaani, nii tühi enam ei ole. Keerukad ja kompleksed küsimused on need, mille peale vaadates jääb mulle, et no, nad on nagu lahendamatud, aga siiski on vastus võimalik. No ruubiku, kuubik, male ja mingid niisugused näited. Ja siis on nurjatud probleemid. Need on mingid niisugused probleemid, mille puhul lahendus ei ole võimalik, on ainult leevendused. Me saame nendega tegeleda. See on nagu lapse kasvamine. Vanemad loevad muinasjuttu, vanavanemad ütlevad, et see tarvik tühjaks. Sõbrad ütlevad, et lähme teeme kanepit ära, usu neid, saad õnnelikuks. Treener ütlevad, et ma nägin sind küll, sõid pontsikud, sellepärast joosta ei jõua. Ja nii edasi. Kõik mõjutavad seda last ja kuidagi see laps saab suureks, aga milline ta suurene välja näeb, keegi ei tea. Haridusega on ka niiviisi, meil võib-olla esimeses järjekorras me peaksime püüdma või oleks kasulik mõelda selle peale, et mis asja ikka tegelikult on, kui me räägime muutustest haridusest. Õppekava ei ole see, mis on kirja pandud, vaid see, mis läheb tudenge koolist välja. Muuhulgas tundub mulle. Nii siis ma ütleks lõpetuseks niiviisi, et haridussüsteem või muudatused ühiskonnas üldisemas plaanis on nagu midagi risomaatilist. Ja? Midagi sellist, kus toimuvad pidevad liikumised, igast algest võib saada uus võrse, missugune see täpselt on, missugune alge on kõige olulisem, mis annab selle uuele võrsel tõuke, seda ei tea. Ja nüüd siis vahepaus siis, noh, võiks eeldada, et on lõpp, ja eeldabki, et on lõpp, aga vahepaus sellest tähendus, et nii haridusest kui kriisidest, kui muutustest rääkimine ei lõppe kunagi, nii ka praegu. Nii siis elame relatsioonilises võrgustunud maailmas, niisugused lineaarsed tagasiside mõistmine no, on eeldab palju teadmisi, interdisiplinaarseid teadmisi. Mõned nähtused on suurema mõjuga. Kliimamuutuste alahindamine, paljud avalikud organisatsioonid on teinud nägu, et seda üldse ei toimu. Ma ei tea, miks see hea idea on, aga no, nii see on. Probleemi tasand on oluline ja lõpetuses siis selline positiivne väljakutse, miks kriisid on kasulikud meile. Sellepärast nad sunnivad meid arengule. Nad sunnivad otsima uusi lahendusi. Hariduse mõttes täpselt samamoodi. Et kui meil on täna erinevad kriisid alates, siis noh, ütleme näiteks hariduse küsimustest kuni lõpetades võib-olla siis mingi noh, näiteks kliimaküsimustega, siis nad on selles mõttes kasulikud noh, sõnastades Emil Durkheimilikult, et kuritegevus või hälbiv käitumine on ühiskonnas sellepärast vajalik, et ta defineerib hea ja halva piiri. Olge tublid, aitäh teile. Aitäh sulle, Priit. Me saime nüüd aru, et kui me nagu mõtleme, et kas meil jätkub järgmine 30 aastat selline mõnus elu ja kuidas me õpetame oma akadeemilist järelkasvu siin
toime tulema selliste kriisidega, mis toimuvad 2 päeva kuni 2 nädalat. Nüüd me saame aru, et tegelikult me ei saa õpetada neid nii-öelda kaldalt vaatama, kuidas meri mölla, vaid me peame need õpetama ujuma, sest see kriis selle järgi on pidevalt ja need on kõik omavahel seotud. Kas meil on saalis küsimusi? Ma vaatan, et workshopis ei ole praegu tulnud veel. Ja on, Kristiina, palun. Vii mikrofon. Meil on 2 järjest tuli. Tagapool oli tsipa ennem ja siis on 2 rida eespool. Tere, töötab Annika Muurov, Sisekaitseakadeemia. Aitäh. Ma loodan, et see küsimus ei ole võib-olla liiga meelevaldne või et ma ei loo liiga lihtsakoelist seost. Aga kui me võtame konkreetselt ikkagi kriisid, mis meil on olnud, ütleme, 22-21 aastal, siis tükil ajal ei ole olnud julgeoleku teemad nii pildis, nii tugevalt, kui nad on seda praegu. Kas me võime luua sinna vahele mingi seose, et täna inimestel, kes mõtlevad, mida oma haridusteeks valida, et nad võib-olla selle tõttu valivad ka julgeoleku teemasid rohkem? Seda ma ei tea, mul pole õrnaimugi. Aga ma tean seda, et turvalisuse ontoloogia koosneb 2 elemendist. Turvalisuse ontoloogia, see on küll jääb nüüd juba Grete valdkonda, aga pärineb juba psühholoogia valdkonnast. Me on sajandi 50. sõnastas Rootsi psühholoog Erikson. Turvalisus on sisemise kindlustunde ja väliskäitumise ennustatavus vaheline seos. Turvalisus ei ole näidikud. No, näidikud, ütleme, kuritegevus, muu selline, see on, need on kõik karakteristikud, mille kaudu me võime turvalisust hinnata. Aga turvalisuse ontoloogia on see, et sisemise kindlustunne väliskäitumise ennustatavus. Nüüd vastates või ütleme siis, otsides vastust minu vastuse kaudu teie küsimusele, siis ma tõepoolest ei tea, aga mulle tundub küll, et inimesed vajavad või ütleme selline vajadus korra ja arusaadavuse järele on kasvamas korratuse situatsioonis. Ja ma võib-olla ütleme ühe nüansi veel. Üks suuremaid täpsustusi viimase 10. jooksul poliitikateadustes väidetavalt on see, et nad täpsustasid ebamäärasuse aspekte. Tähendab, seni on levinud teadmine, et ebamäärasus on suuresti põhjustatud, väliskeskkonna muutuspiirid kaovad, eks ju, nii-öelda nullide ühtede jadana tuleb taskusse nii kassi pilt kui massi mõrveks, et see on ebamäärasus põhjustatud. Aga tegelikult nad täpsustasid, et ebamäärasuse üks oluline põhjustaja on inimesed ise ja mida teadlikumad inimesed on, seda rohkem on erinevaid vaatepunkti, erinevatele küsimustele, nende lahendustele ja sinna poole liikumisele. Nii siis mulle endale tundub, et võib-olla see korra niisugune soov või siis inimesed kardavad juba pimedust, jah, või seda, mis seal on, et võib-olla mingid need on need driverid, mis siis võiks põhjustada seda sisekaitsega teeme või siis turvalisuse valdkonna õpinguid või nende populaarsusest täpsemalt. Jah. Aitäh. Meil oli veel üks küsimus saalis. No jah, juba kadus, aga iga küsin. Kuna siin oli selline natuke filosoofiline mõtekäik ka, et kui me lähtume sellest, et laps on oma vanema peegeldus, vanema eeskuju ja ta pigem palju õpib tema käitumisest, reaalses kuidas, et siis mis on see vanema valik, et kuidas selles võtmes, kuidas vanem peab ennast kuidagi harima, ma ei tea, leida teed, et näidata lapsele, et mis on see õige teed, mis on see õige käitumine. Oi jumal, mul hariduslikus mõttes. Suur tänu, mul ei lõõr näe mugi. Grete Nästöösti vastab sellele küsimusele. Ma tõepoolest ei tea. Ma tean ainult seda, et ütleme, tundub hea idee pidevalt mõelda, tundub hea idee mitte rahuldada olemasolevaga ja tundub hea idee katsetada erinevaid mõtlemise viise. Maailma nägemise viise. Et see tundub nagu hea idee, see tundub kuskile viivat. Kuhu ta viib? Ei tea, ei ole naimugi. Aitäh. Workshop ei ole veel tulnud küsimusi, siis jah, võib-olla tõesti Grete otsustab, kas ta vastab sellele küsimusele pärast oma nii-öelda vooru ajal. Aga me oleme nüüd aru saanud, et meil on turvalisuse peal on meie enda inimesed, kes järgmise 30 aasta jooksul õppima tulevad, mõned neist võib-olla alles sünnivad ja tulevad siis 30 aasta pärast õppima.
ma saan aru, et me oleme nüüd selles mõttes heas olukorras, nagu küsimus oli, et nüüd võiks olla see potentsiaal, et inimesed, kes tunnevad ennast ebakindlalt ja ei saa aru, mis maailmas toimub, no tulge õppima, saate teada, kuidas asjad käivad. Natuke Priidu jutust aru saades saime aru, et see on keerulisem, kui esmapilgul tundub, aga ma arvan, et siit on nüüd paras see kokkuvõtta, et me saame ehk väliseid õpilasi, me peame arvestama selle õpirändega, me peame arvestama, et maailm on veel keerulisem, kui meile paistab, mõtelda on hea, et Grete, äkki sina räägid meile, et kuidas me saaks nüüd muutama õpetamist selliseks, mis vastaks meie 30 aasta vajadustele või kas tegelikult õpetamine on üldse võimalik ja võimalik on ainult õppimine ja tingimuste loomine selleks. Kuidas sa arvad? Hästi head küsimused. Ma tahaks mind tagasi natukene. Siia. Tere. Kui ma Pähkli tänava kaudu siia sisse tulin siia alale, siis mul tuli meelde, miks ma arvan, et ma olen siin varem käinud. See punane hoone, teate, Telliskivi hoone vare, mis seal on. Ma olen kaitseliitlane alates Gruusia sõjast ja ma olen seal käinud ühe lõppusel teie enda või noh, PPA mingisugused, ma ei tea selle üksuse nime, kes teevad kinnipidamisi ja viisid läbi õppust kährik meile. Ma ei mäleta seda aastatega selle ammu. Ja sa pärast küsisid, kas ma olen kaitseväelane. Ma olen siin, et ei, ma uurin lapsi. Aga kui palju teil teist on, ühesõnaga jah, et kui on maailm ebakindel, siis on hästi mõistlik valik ebakindluse vähendamiseks õppida asjad ära. Näiteks kuidas osata asja, mida loodetavasti pole vaja. See on parem olukord kui mitte osata asju, mida kardetavasti on vaja. Kes teist puutub kuidagi õppimisse? Õpib näiteks midagi. Väga tore. Kes teist puutub õpetamisesse? Õpetab midagi või toetab õppimist, kureerib õppimist. Nii et see õppimine on õppimine. Selles mõttes ei ole vahet, keda sa õpetad. Ja arengulised eripärad on olemas selles mõttes, et laste puhul on teatud asjad, mida tuleb veel arvestada. Aga üldiselt õppimine kognitiivse protsessina on hästi universaalne. Me ei pea üldse muretsema, et kui ma tean, kuidas lapsed õpivad, siis ma äkki ei oska täiskasvanuid õpetada. Et see on nagu päriselt nii ei ole. Ma olen jah mõelnud selle sama... ikkagi kõrgkooli hariduse või kõrghariduse peale laiemalt ka. Küsin korra nii, ma ei tea, kas siin oli, et tast keegi oskab vastata, et kas Sisekaitseakadeemia teeb seda, et kui tudeng läheb sisse päev null, siis te uurite, kui hästi ta oskab õppida. Ja kui hästi ta siis oskab õppida õppe ajal ja lõpus, ehk siis kuivõrd õppejõudude mõjul parenevad tema õpioskused. Okei, okay, et ei uuri seda, mis juhtub, kuidas teie õppejõud toetavad enda õppioskust. Miks ma seda küsin? See, et ma arvan, et selles samas, ütleme, on meil 30 aastat perspektiiv, kliimakriis ütleb, et nii lõbus see ei ole. Ja rändeteemad ei puudutanud seda, et tegelikult meil tuleb tõenäoliselt väga palju kõrbestunud aladelt põgenike. Eks ju? Eks siis me peame tõenäoliselt pidevalt õppima. Uusi asju, uusi eluviise, teise eluviise, teise nägema. Meil on kogu aeg vaja õppida. Üksik, kas me oleme jätkuvalt mingis formaalharidussüsteemis või ei ole enam. Ja võib-olla peame ka kuidagi toetama seda, et elanikkond võtaks vastu mingid ideid. Ja ma hakkasin mõtlema, kuulates seda välisvilistlaste, välistudengite teemat, et keeleoskused. Mul on üsna tugev veendumus või üsna kindlad tõendid selle kohta, et täna näiteks meie eesti keelt ei õpeta nii, nagu aju tahab õppida asju. Ja ma ei tea, kes teine peaks eesti keelt õpetama kui eestlased, et ma ei ole häid kandidaate. Et juba see on see küsimus, et kui me nii peame elama ikkagi suures ja globaalses peres, eks ju, et siis lollilt õpetamine tundub just nagu mõtetu. Aga et küsida võiks siis, paneks fookuse niimoodi, et see, kes õpib, eks ju. Et ükskõik, kas sa oled sina või sinu tudeng või keegi, noh, ma ei tea, siin on töötaja, on ja võib-olla sa oled ametnik. Et siis tegelikult kõige kasulikum oleks ju see, kui me saaksime õppijad peast selles mõttes iseseisvaks, et nad teavad ise, kuidas õppimine mõistlik on, eks ju. Et nad oskavad seda õpiprotsessi suunata, nad oskavad vaadata enne ajal ja pärast, kus ma tahan minna, kuidas ma sinna lähen, kuidas selle ülesande kontekstist läks minna. Õppimise ajal suudavad aru saada, kas ma teen tegelikult seda, mida ma peaks tegema või ma teen hoopis midagi muud. Ja pärast vaatavad, et mis välja tuli. Ehk siis, aga et siin on see raskuspunkt ongi see, et oma õppimist suunata oma tavateadmuse pinnalt on hästi rumal.
Et õppimise kõige suurem saladus ongi see, et me tegelikult ei tea, mis on õppimise suurim häda. Tõhus õppimise suurim. Mis te arvate? Halb toit. Sega. See on teine kõige suurem häda. Aga kõige suurem häda on see, et me ei mõtle oma peaga ise välja, kuidas on tark õppida. Ma välistan selle võimaluse, et keegi mõtleb välja, kuidas on tark õppida. Et seda, kuidas on tark õppida, ütleb meile teadus. Ja teadus näitab ka seda, et need viisid, mida peetakse tõhusaks, on sügavalt rumalad. Nad on parimal juhul mõtatud. Aga halvimal juhul on nad ohtlikud. Väga mitmel põhjusel. Kas keegi oskab tuua näite minu väitele? Või vastu näite? Ei taha veel keegi vaielda. Aga põhimõtteliselt võiks siis tuua näite küsimuse. Oletame, et õppija peab ära õppima mingi lihtsa motoorse oskuse, ma ei tea, salvevahetus. Ja see peab olema automatiseerunud kriisiolukorras. Mida ta peaks tegema? Kuidas on seda tõhus õppida? Võite koha pealt karjuda, mina kuulen, ma ütlen kõva jälega, siis kuulevad ka. Aga see võib olla ka retooriline hetkel selles mõttes, et te võite ainult mõtelda selle peale. Ei pea tingimata mulle vastama. Või on mõni idee? Kas te olete mõelnud selle peale, et kuidas eristada lühiajalist sooritust pikaajalisest õppimisest? Kas nende küsimuste peale te mõtlete? Kas te üldse teate, et nad on täitsa eri asjad? Lühiajalne sooritus, mõnikord võibolla on keegi kogenud, et lühiajaliselt suudan sooritada mingisuguse testi ükskõikes motoorsete või kognitiivsete või konseptuaalsete oskuste või teadmiste peale. Sooritan suurepäraselt, saan hinde parim. Ja mingi aja pärast sina, kui see olid sina või mõni teine inimene, võibolla siin õppilene, muffigi ei tea. Ehk siis miks see juhtub? Eks tegelikult me suudame neid eristada, midagi toimub, me saame oma aju viia seisundisse, et ta suudab suurepäraselt sooritada. Ja sageli need tegevused, mis viivad suurepäraselt soorituseni, absoluutselt kindlasti ei vii pikaajalise õppimiseni, et pigem takistavad seda ja vastupidi. Et mida me tahame alati õppides õppeasutusena või ka isegi, võibolla kui me tahame näiteks elanikkonda harida, me tegelikult ei taha, et ta korraks midagi teab. Me tegelikult ei teha seda. Me tahame, et ta aktiveeruks õige neuronaalne juhtetee õigel hetkel. Isegi kui see õige hetk näeb täiesti teistmoodi välja, kui oli õppus, aga konseptuaalselt on ta sama olukord. Esiteks peab ära tundma, et see on sama olukord, siis põmm peab aktiveeruma õige käitumine. Eks ju? Ja see tähendabki, eks siis see ülekantavus tähendabki seda, et see mälusisu, mis on mälusisu, mis iganes teadmine oskus või harjumus või mis iganes meil on üks ikkagi kompleks, need on ikkagi meie mälus on ja mälusisu. Et ülekantav on ta juhul, kui õppija tunneb selle ära õppi olukorras teissuguses olukorras, aga mis on olemuslikult sama. Nii. Ma vabandan, ma just palju taarun, võibolla kaameramees on hästi vihane mu peale, ei ole. Aga ja teine asja on see, et väga paljud asjad, eriti kui me räägime kriisidest, kriis võibolla kahjuks ei ole, või tähendab vabandust, õnneks ei ole kogu aeg kriis, siis võib juhtuda, et mingisugune häda tabab meid aegajalt, aga ei ole iga päev. Mis tähendab seda, et õppimine on õppimine juhul, või seda tohib nimetada õppimiseks, et juhul, kui teadmine on püsiv, ka siis, kui seda kogu aeg ei kasuta. 3 aasta tagant piloodil tuleb lennukis mingi tõrge. Ei ole nii, et ma maandun ära, võtan manuaali. Et ei, see teadmine peab aktiveerima kohe. Tundub võimatu või? Et niimoodi saab. Ei, tegelikult ei ole ju võimatu. Ja mis on nagu, ma ei tea, kui palju te seda, kas see fakt on teile teada, et veatu sooritus siis sellise vahetult pärast õppimist ja õppimise ajal on sageli märk sellest, et pikaajalist õppimist ei tule, vähemalt selliselt õppides. Ja vastupidine ka, kui keegi õppimise ajal on hädas, püsib, näeb vaeva, siis tõenäoliselt õppimine juba toimub, aga väliselt ei ole seda veel näha. Et need on mõnes mõttes väga sellist tunduvad vastuintuitiivselt, aga on nagu väga pikalt välja, pika aja jooksul välja uuritud mäluprinsiibid. Ja nüüd ongi teile jälle väike ülesanne. 3 minutit aega, et korraks vaadake ta nimekirja, siis te võite hakkada karjuma numbreid, et millised strateegiad siin on kasulikud, millised strateegiad siin on kahjulikud. Ma olen kahju, et te ei näe, te näete ikka. Kolm on kasulik. 5 on kasulik.
Kuues on kahjulik. Kuues on kahjulik. Miks? Hea küsimus. Aga kuues on kahjulik. Kuna teine on neist kõige kasulikum. Ja vaat seda, miks ma küsin niimoodi, et ei tule kohe, et kõiki karju esimese kaks. No jälle, ma nii loodan, et mind ei ole enam vaja. Ma kogu aeg üritan töötada selle nimel, et mind ei oleks vaja. Ma saaks minna pensionile. Aga näed jälle täna selgus, et veel ei saa. Et kõige kasulikum neist on kaks. Miks? Jah, miks? Ja, et kui me räägime lihtsalt asjade õppimisest, siis või noh, ütleme, need võivad olla ka nüüd tegelikult kompleksed asjad. Me räägime mälust, siis selleks, et miski saaks jõuda mällu, on vaja seda, et inimene seda teadmist õpetaks oma mälu, seda teadmist iseendast kätte saama. Mis tähendab seda, et seda teadmist tuleb meenutada pikaajalisest mälust. Pikaajalisest mälust on võimatu meenutada, kui ma loen. Vaatan slaide, kuulan loengut, korduvalt loen midagi läbi. Miks selle ajal ei saa meenutada? Selle pärast, et väline infoallikas aktiveerib selle teadmise neuronid nii-öelda väljast poolt, nii-öelda välise teguri survel. Ehk siis meenutamist ei toimu. Nii et miks on ohtlik korduvalt läbi lugeda? Miks on ohtlik ütti järjest trillida ja harjutada 6 tundi, 8 tundi? See on selles mõttes ohtlik, et sa raiskad aega, sa raiskad maksumaks ja raha sellega, et kui sa oled õppeasutus. Et sa sellega ei luba, ei võimalda, et seda teadmist selle inimese mälust, et neid neuronaalseid ühendusi taas ja taas aktiveerida, anda ajule märku, et need asjad peavad olema mälus, sest inimene tegeleb sellega, et ta urgitseb neid mälust üles. Ja kui inimene sellega tegeleb, näeb sellega vaeva, siis see annab märku, et need asjad peavad seal mälus olema. Et selleks oma. Aga küsimus on tegelikult isegi see, et kas kõik meie tudengid, kes võib-olla sisekaitse vallas õpivad, kas nad teavad seda? Kas nad õpivad nii? Miks? Nad ei tea. Miks nad ei tea? Ja küsin, ma ei tea, miks nad ei tea. Et kõikide nende strateegiate aina paremini osad. Aga ja Tallinna Ülikool nüüd, TalTech küsis juba ammu, kuidas õppimine käib meie käest. Nüüd hakkas küsima Tallinna Ülikool ka meie käest, kuidas õppimine käib. Et meil on, ja noh, mida me teeme, ongi see, et me üks hea allikas on see sama arusaam, kuidas tudengi arusaam õppimisest muutub õppekäigus alguses jooksul pärast. Ja selle järgi me saame detektida need õppejõud, kes ei oska õppimist toetada. Ja saame sihitatud tuge pakkuda. Et, aga see on ainult üks teema. Et jah, et ka Tallinna Ülikool hakkab aru saama. Ma olen terve teema blokki siit välja jätnud. Kas ma tohtisin natuke üle minna, oli nii või? Ma jätan siit ühe juppi vahele. Aga lähme siia. Oletame, et see, mida õpib, on keerukas, kompleksne. Näiteks te peab korraga jälgima ohutust, juriidikat, humaansust, füüsikaseadusi ühel ja samal hetkel. Ja siis vaatama ka, ma ei tea, ega vastane ei tule. Et kui on vaja õppida midagi keerukat, kompleksed. Ja see peab samamoodi olema automaatne. Ja see on olukord, kus impulsiivsetele reaktsioonidele ei ole mõistlik anda voli. Mis siis on kasulik? Ehk siis lihtsaid asju, mäluprintsiibid on võib-olla isegi nagu lihtsalt omandada. Aga kui on vaja mingi kontseptsioon luua, uus kontseptsioon luua pähe, tervik kontseptsioon, mis haarab erinevaid valdkondi, erinevaid teadmisi, erinevaid sügavaid teadmisi ja ka need lahendused võivad varieeruda, peavad olema paindlikud ja need peavad pum, korraga saama alla laetud või üles laetud nii-öelda töömällu ja muutuma käitumiseks. Mis siis on õppimise puhul oluline? Jällegi teile. Vabandust, seal on õpetaja, siin on õpetaja, noh, mõeldud on need õppejõud. Jah, see on tuttav slaid paljudele Eesti inimestele juba. Aga küsimus on teine. Mida peaks tudeng eelistama, kumba õppejõudu? Kas seda, kes teeb teatrit ja tuli ennast nautima. See on üsna mustvalge küsimus ja vastus on üsna mustvalge ja miks? Et, ma usun, et siin võib tekida vaidlusi. Me alati lähme kähmlema, kui ma õpetajatel see näitan, siis osad on nõus,
selle ilmselge vastusega, et X, ja osad hakkavad kähmlema. Saad, ei, ikkagi, kuidas see ei ole võimalik, aga ta ju ei oska. Kuidas ma annan talle, kõige siis relvaõpeta ei saa teha nii, et annan relva kätte avasta ise. Aga võibolla saad võtta moon välja lihtsalt. Või moona nii kui ei ole samas ruumis. Isegi mitte paukmoona. Et ma küsin korra niimoodi, et miks võiks olla üks neist tõhusam kui teine? Mis põhjustel? Mis te arvate? Ühel juhul tegelikult, see on hästi ilus vastus, õppija peab ise looma oma ajusseoseid. Et tegelikult see läheb põhimõtteliselt, me siin oleme õppimise ära defineerinud ja teie defineerisite. Õppimine juhtub juhul, kui õppija konstrueerib teadmise. Ja selle käigus, kuna see teadmine on uus, see on mõlemal juhul õpib õppi ja asja, mida ta ei oska, millest tal muffigi ei ole teada veel. Ta tõesti ta ei oska. Ehk siis mis siin juhtub? Mis juhtub? Ta konstrueerib, aga samas ta ei oska juu. Mis juhtub selle õppekäigus? Mis siin juhtub ja mis seal jääb juhtumata õppekäigus? Seal juhtub sama asja siis, kui ta on juba tööl. Lihtsalt kui ilus mõte jälle ja see on ülikasulik ja see on kõige tähtsam tegelikult. Mõnes vastas hakkab kasutama, ta aktiveerib oma eelteadmised. Ja selle kasu on see, et see uus teadmine saab seotud varasemate teadmiste süsteemi, mis muudab selle teadmise hiljem meenutatavaks. Kui ta ei saa seda teha, siis see teadmine on hiljem väga raskesti meenutatav. Aga siin juhtub veel üks asi. Üks kõige tähtsam asi õppimise puhul, mida meil on kasulik, et me teeme ära siis, kui maksumaksja veel õppimisest maksab, mitte siis, kui ta maksab palka töö eest. Eksimine ja et siin juhtub, et me teame seda juba nii palju tallikate pinnalt, et õppimine on kõige tõhusam siis, kui seal antakse võimalus teha tõhusaid vigu, eks ju. Et võiks mõelda, et aga juhtub hästi palju muid asju ka. Et ei juhtu ainult eelteadmist, need on võibolla teist jääretult tähtsad asjad, aga mis juhtub, see on hästi tähtis, on see, et õppija saab teada paremini, mis on probleemi tegelik olemas, ta saab paremini aru probleemi olemusest. Ja kui tal on õppejõud Y, siis tegelikult ta saab probleemi olemusest aru siis, kui ta läheb tööle. Siis kui ta läheb päriselt seda probleemi lahendama, siis ta saab aru, et see siin on oluline. Võibolla te olete kõik seda natukene kogenud oma elus, aga minu arust see ei ole kuluefektiivne, see ei ole mõistlik. Eks? Ja teiseks tekib õppejõul aru saam, millest õppijad ei saa aru, kui nad oma vahel räägivad näiteks. Ja mis on võibolla see teine pool, miks on oluline vältida igasugust sellist õpet, kus kõik lähevad kokku, kõik on hästi viisakas. Tudengid on viisakalt vait, nii et õppejõudud oleb viisakalt mulje, et kõigest saadi aru. Mitte keegi, tähendab, mõtlema peab ruumis ainult üks isik ja see on õppejõud. Ehk siis õppida saab ruumis ainult üks isik, see on õppejõud, teised ei saa. Ma olen mõelnud, et kehalise tunde võiks teha nii, et see õpetaja jookseb staadionil ja lapsed vaatavad tribüünil. Põhimõtteliselt see on sama, on ja. Aga et miks on ohtlik, on jah see, et tegelikult kogu see eelteadmiste aktiveerimine tegelikult jääb ära, sest kui üks kaagutab, siis teised ei saa samal ajal oma eelteadmise aktiveerida, see on välistatud. Me ei saa korraga mõelda kahte asja. Me ei saa. Eelteadmised jäävad aktiveerimata, aga eelteadmised jäävad ka välja ütlemata sõnastamata, mis tähendab, et mitte keegi ei tea, millisele vibalikule või värisevale fundamendile see teadmine ehitatakse. Ja sellest ongi ka nagu, et kaks mõistet, üks on õppimise illusioon, eks väga paljud õppijad teavad seda tunnet. Taha, see on nii selge, uudsed selged slaidid, väga selge jutuga õppejõud oli. See on väga halb. Ei tohi olla, peaks olema hägune, ähmane. Ja tegelikult sõnum ei ole see, et loengut ei tohi olla. Sõnum on see, et loeng peaks järgnema sellele probleemi pusimisele. Aga et see tunne, et kui see õppejõud alustab sellest, et ta seletab asja ära, siis tegelikult tekib see illusioon sellest, et ma vaatan kellegi teisest teadmisi, tekib mulle, et ma õpin. Teiste teadmiste vaatamine ei ole õppimine. Teadmised läbi ise organiseerida ja korrastada. Et eks siis ebatõhus edu on ju, et kõigepealt õppeajal saan just kui hakkama ja see maskib ära selle, et tegelikult õppimist ei juhtunud. Aga mis seal ikka, need samad asjad veelkord võibolla. Ma jään nüüd vait ja ma saan aru, et andmed, et see töötab on palju, on ka uuringud, mis ütlevad, et mõned teised asjad töötavad vähemalt sama hästi. See on üks näide, aga et suur mõte on see, et kui me suudame kõiki neid, kes peavad õppima, motiveerida selleks, et nad
et nemad on kõige aktiivsemad mõtlejad. Et nemad ise konstrueerivad teadmisi. Et nad keelduvad sellest, et neile lahendused ette ära räägitakse. Vaid et võibolla, kui ma lähen elanikkonnalt küsima, kuidas sul kodus need asjad on, siis ma mitte ei räägi neile, vaid küsin. Et, ja palun neil mudeldada, mida nad teeksid olukorras X, Y ja Z. Aga täpselt 7 minutit. Ma annan nüüd sõnajärje jälle üle. Või on küsimusi? Aitäh, aitäh. Nii, kas meil on saalis küsimusi? Jaa. Siin kohe esimeses reas. Ma väga tänan selle äratuse eest. Mul tekis selline küsimus. Me oleme siin poolteist päeva arutanud sellest, kuidas tõsta elanikkonna teadlikkust, kuidas käituda kriisides. Ja nüüd sa, Grete, väga hästi peegeldasid nii-öelda seda õppija rolli. Ja koolis õppija panebki natuke endale selle õppija mütsi pähe ja isegi võtab selle vastutuse mõnikord, et ma hakkan õppima. Aga nüüd on see ülejäänud 1,3 miljonit inimest, kellel ei ole seda mütsi peas. Kuidas siis nemad saavad need uued oskused ja uued teadmised? Mm-hmm. See on tegelikult jube põnev. Ma arvan, et me ei ole nagu üldse niimoodi ju mõtelnud varem, et kuidas seda teha. Ja ma arvan, et on ju mingid ametnikud, kes tegelikult puutuvad nende elanikega iga päev kokku. Et võibolla kui nende jaoks läbi mõelda see dialoog. Et, noh, et me teeme, et õppimise kõige parem vorm ongi dialoog ja mõelda välja need küsimused. Ja vaata, me olen kirjutanud isegi meie üks viimane teadusartikkel on küsimus lollidest ja tarkadest küsimustest. Ja küsimused võivad olla sellised, mis tegelikult arendavad vastajat vähe ja küsimused saavad olla sellised, mis arendavad vastajat palju. Ja tegelikult võibolla oleks vaja sellist küsimust, dialoogi juhtimise juhendit, tegelikult võibolla peaks vaatama, mida üldse praegu tehakse. Aga et igal juhul selle... No, asja edu oleks see, et asjad läheks paremaks. Et me saaksime näha, et kui tõesti, et me suuname inimesi seda teadmist ise konstrueerima, mida keerukam teadmine on, seda enamaid korditab seda teha. Ja võibolla on veel viise, mida. No, mõnikord kasutatakse selliseid lahendusi testi oma teadmisi internetis. Enamasti need küsimused on sellised, mis ei võimalda targemaks saada. Aga isegi sellised asjad saaksid olla õppimistoetavad. Et ma arvan, et see on täiesti avamata nagu Pandora laegas, aga võime sinna piiluda äkki tulevikus. Aitäh. Kas on saalis veel küsimusi? Ja, eks on seal. Suur tänu. Teil on väga moodne mängida tehis intellektiga, kasutame ChatGPT-ga. Ja nii, kas näiteks see sama ChatGPT nagu aitab teadmisi konstrueerida ja võib-olla targemaks saada või ikkagi mitte, just õppimise mõttes? Selles mõttes, et kui sa teed õppi ülesanda näiteks tudengitele, ütled, et lase ChatGPT-l midagi vastata mingile küsimusele, eksame küsimusele ja siis tudengi ülesanna on analüüsida, mis selles vastuses on jaburat, sest ekspert saab aru, et chat paneb täiesti puusse, aga algaja ei saa. Näib õige, et igas teises, kuigi ilmselt see muutub aja jooksul, võibolla ühel hetkel ta juba petab ära, aga kui tudeng saab aru, et chati pakutud vastus on adekvaatne, siis see on juba suurepärane nagu, näide. Et, aga see maailm muutub kindlasti, et ma ei oska öelda, aga mina selles mõttes õppe on küll ei karda seda, ma ei karda, et mina tee sellised eksameid, millele keegi saaks iga ära vastata, kui ta saab, siis by all means, see tähendab, et ta sai aru, et ta ei vastas õigesti. Sellest mulle täiesti piisab. Aitäh. Netist ei ole küsimusi tulnud. Viimase Grete esinemise põhjal ma ei julge nüüd öelda, et me oleme nüüd kõik ühtemoodi kõigest aru saanud ja meil on kõigil ühesugused teadmised, sest see, et me oleme kuulanud, ei tähenda, et me teame, aga vähemalt me oleme kuulnud nii-öelda kõik need 3 ettekannet ja enam vähem oleme kuulnud ühte asju. Jah, meie varasemad teadmised on erinevad, aga mis me sellest saame teie hinnangul nüüd järeldada? Kas meil on midagi, mida nüüd akadeemia võiks selleks, et 30 aasta pärast olla siis endiselt edukas, õpetada õigeid asju või luua siis see keskkond, milles õpilased õpivad õigeid asju, et me saaksime nii-öelda Eesti ühiskonda siis turvalisena hoida, õppurid seda oskaks. Et mis on see esimest sammud, mida me peaks tegema? Et ma annan kõigepealt teile järjest sõna ja siis on võibolla saalis küsimusi või tähelepanekuid. Ma hakkan siit järjest ja Priit, palun. Nüüd
Nüüd siis selle küsimuse peale James Marsh, organisatsiooniteooria, Karl Marx ütleb niiviisi, et kui keegi küsib nõu, kuidas organisatsioonid käituma peavad ja siis ta ütleb, mida tegema peab, siis selline nõunik tuleb kohe lahti lasta. Ainuüksi põhjusel, et organisatsioonis saavad öelda seda, kuidas midagi tegema peavad ikkagi need inimesed, kes seda juhivad, siis nad tunnevad lõhna, selle organisatsiooni lõhna. Ülejäänd on analüütiline. Aga võib-olla ma jätkan selle Krete ja selle liiniga, et mida siis teha või millele võiks mõelda. No kuna minu valdkond on organisatsioonid, siis õpiorganisatsiooni küsimus ei ole midagi väga palju uut ja kui avalikud organisatsioonid püüdleksid vähem selle uue avaliku halduse loogikate poole, et tulemus saavutatakse ja mõistaksid seda, et edukad organisatsioonid või õigemini siis tõenäoliselt tulevikus edukad organisatsioonid ja nende töötajad on sellises organisatsioonis, kus töökorraldus ja organisatsiooni disain lähtub põhimõttest, et tulemus saabub, seda ei saavutata. Et see on võib-olla siis selline avaliku organisatsiooni enda loogika ümber mõtestamine, aga see ei ole väga lihtne lähtuvasti, jah. Aitäh, Kristi. No mina ei ole haridusteadlane, aga siin tänaste ettekannate põhjal ja ma tundub, et see võtme küsimus on ikkagi kaasas käia muutuva maailmaga, et olla paindlik, võtta arvesse need muutuvad meie uued teadmised, mida me oleme kogunud õppimise kohta, et kuidas see kõige võimalikult efektiivselt toimub. Ja et ma isegi nagu retsiteerin kuidagi siis ennast, et teha, et see küsimus ei ole mitte alt, et mida õpetada, vaid ikkagi, et kuidas õpetada ja kuidas saada inimesed ise nagu meist sõltumatuteks õppijateks. Et nad ise teaksid, et mis on neile kasuks, mis tuleb neile kasuks ja mis tuleb tegelikult õppimisele kahjuks. Et see oleks nagu juba tore unistus. Et ikkagi minu unistus on, et meid ei oleks vaja. Noh, nii nagu ei ole kätepesu inspektoreid enam vaja on ja laste ajadades ei käi kontrollimas keegi või käi, ma ei tea, võib-olla käiakse. Ja no ülikoolis ei käida. Et siis võiks nagu need õppimise õpetamine võiks ka nagu ära kaduda, sest kõik juba teavad. Ja siis on see, et kui maailm muutub, tuleb uus mingisugune pakk infot, mida me peaksime ja millest peaks lähtuma, ja siis me kõik võiksime teada, et kuidas nagu saada seda enda omaks teha. Aga jah, ma ei tea. Aitäh. Kas saalis keegi tahab küsida märku anda? Kristiina, kas sa saad aidata? Ja kohe teisena. Üks, kaks. Aitäh. Kui me räägime kriisidest, ka selles pealkirjas ületades kriise kajastub see, siis just kui peaks me ehk siis kriise esile kutsuma selleks, et ise õppida ja elanikkond õppida saaks, mõnes mõttes ju. Ja üldse siis on muidugi see, et millena me kriisi määratleme. Et kui me, see on juba selles mõttes see filosoofilisem vaade, et kui me räägime elust kui muutumisest, siis tegelikult kriisid ongi lihtsalt uued etapid selles muutumises, kus me oleme silmitsi olukorraga, kus me arvame, et meil ei ole oskust ja teadmist ja püüame lahendusi leida. Et see ongi jah, selles mõttes olukord, kus igaüks ongi loominguline ju tegelikult. Et aga samas ka see õppimise osa, mis saab siis, kui meil ei ole neid eelteadmisi üldse veel. Kust me siis hakkame õppima? No seda olukorda jah, tegelikult ju ei teki. Kellegil mingid teadmised on. Kas või siis alates sellest, et kuidas mingit tööriista käes hoida või ma ei hakka kirvega saagima. Mingid sellised loogilised asjad, mis inimesele peaks just kui külge kasvama elus. Aga nagu me näeme, siis meie edenemine heaolu ühiskonna suunas on olnud nõnda märgatav, et tegelikult meie noorsugu on väga paljud loogilised asjad ära unustanud, mida elus püsimiseks looduses näiteks vaja läheb. Et seal ongi ikkagi teatavate oskuste õpetamine, aga eks elus ongi see, et me noh, ka sõjanduses öeldakse seda, et alati valmistutakse eelmiseks sõjaks. Ehk siis õpitakse olnust, aga tegelikult teadmata, mis tuleb. Seda on ka Ukraina sõda näidanud, et droonidega opereerimist keegi selliselt ei olnud enne ette valmistanud, see on sõjakäigus tekkinud. Keegi ei osanud arvata, et selline asi tegelikult ju tuleb. Seega, kas pole mitte nii, et me peaksimegi
inimesi selles mõttes takka otsitama ja andmagi neile julgust erinevates olukordades toimetada ja andagi seda ka loomingulist vabadust, mitte ainult õpetama neid selles mõttes abituks, kes ootavad, et riik tuleb ja aitab. Ehk see ka eelmise paneeli küsimus suuresti läks sinna nurka minul, et selles mõttes, aga jah, just nimelt see, et kas me peaksime siis kriise esile kutsuma selleks, et paremini õppida, paremini valmis olla. Loomulikult me ei saagi kõigeks lõpukokkuvõttes valmistuda, sest me ei tea, mida elu meile ette toob. Mina korra kommenteerin, tohib. Ma tahaks just paar asja vastu kommenteerida, et juba õige, et mõistlik õppe käibki ju niimoodi, et me simuleerime kriisi, nii et midagi ei hävi, keegi ei sure. Me simuleerime. Aga noh, et mida me paneme, me teeme sellist asja, meie noh, üks seltskond inimesi Eesti, ma loodase fondiga teeme sellist otsustajate kliimakooli. Ja seal me oleme küll aru saanud, et noh, et kui mõelda erinevate kriiside peal, mis tuleb, see enamasti vist on harjumus on harjutada, et kriisitlevad eraldi. Võib-olla teie majas harjutatakse teistmoodi. Aga tegelikult, kui nad tavad korraga, et kui on 30 päeva plus 30, siis samal ajal tuleb ka väga suur vihmavaling, mis võib-olla viib ära, hävitab kogu saagi. Ja samal ajal tuleb ränne ja samal ajal tuleb energia, mingisugune laks. Ja samal ajal, eks siis, et tegelikult peaks harjutama ikkagi selle kobarkriisiga toimetulekud. Et mul on tunne, et sageli me harjutame selle mõttega, et kui üks läheb, siis teine kindlasti ei tule. Aga nii vist ei ole. Aga teiste õige. Selleks, et õppida, me peame looma sellel hetkel, kui seda kriisi veel ei ole. Eks siis nagu, see on nagu eludefinitsioon, et mis organism on elus ja mis on elu. Ta elus on see, kes suudab ennetada tulevast keskkonnamuutust. Kes ei suuda ennetada tulevast. Noh, puud suudavad, kõik loomad suudavad, on ju inimene veel on suutnud ennetada tulevast keskkonnamuutust. Varsti võib-olla enam ei suuda. Aga et nagu see võiks olla see, mida me teeme. Ja noh, et kui noored, lihtsalt kommenteerin seda noorte teemat ka, et kui noored unustavad ära loodusest, nad ei unusta ära, me lihtsalt nende keskkonnas ei ole neid vaja ju. See on meie, see, et noored ei oska kirvega viibutada, see on meie viga, mitte noorte viga. Et siin nagu noori süüdistada on ikka väga ebaadekvaate, mine siis vehi selle kirvega. Noh, looda alle siis elukeskkond, kus tema jooks on see funktsionaalne, eks ju. Aga see ei, seda ju täiskasvanud ei tee. Aitäh, meil on üks küsimus veel. Või komment. Thank you. I'm Harold Dreger again. I have talked a little bit about what we called participatory governance. And I'd like to introduce a new word to you. I understand you are a psychologist. Yes, was that right? Yes. Yeah, yeah, that's correct. And I would like to introduce participatory teaching, meaning how can you involve these students to get engaged more in the teaching? And I have an 18-year-old, that's my youngest. And I do see that he is fixed to his iPhone all the time. And I think that's the case with all kids all over the world today in that age. So that's, I don't have the answers to all this, but you probably are closer to give the answers. But I also see and see that those who goes practical, like being a car mechanics or being into health more practical ways, they are more engaged. So how do you do this? By engaging them in the circle of participating in the teaching. Don't answer it. I have another comment as well. So, and one thing I read in the papers is, you have to see me as a student, and the teacher doesn't see me. And that's also about how do you get them to participate. To the first one, I hope that we can continue to have a global teaching system, that we don't shut that down because of the security crisis. However, in Norway, no, in Tromsø, I think it's in Tromsø or in Trondheim, they discovered, and they think he's an agent of, sleeping agent of Putin's regime. And he is now, he is detained, and they are trying to investigating. They can't find his past and things like that. So we cannot be naive. We try to open the society with teaching, but we need also to check very closely what kind of people we get in. We have to do both things, I think. But continue,
because we can influence these people coming from the different countries. They see how we live, they see an open society, and that I think is very important to teach them. So those are my comments. I don't have answers to all this, but I'd just like to comment it. Mm-hmm. Yes, maybe my slides weren't in English, weren't they? So actually I would say that participatory learning is a step too little. What I was talking about was a learning process where the learner is the one who constructs the knowledge and the expert is the one who helps this process, but never gives the answers in the first place, but creates a situation where the mistake can occur, but not a sloppy mistake, not random mistake, but mistake that concerns the main concept what need to be learned. This is the point. And participatory is for me kind of euphemism. So give them some vague and shallow role, but actually I am the teacher. I'm saying that today we know so much, we need the maximum cognitive engagement, not just engagement. And we know that the more the role of the thinker is by the students or in the students group, not by the teacher, the better. And the second topic, the teacher doesn't see me, it's a huge topic. And this is also one what we teach in my university, in Tallinn University, it's related to motivation. And it's related to students' three basic psychological needs. I don't know how much you consider them in this academy, but this is actually maybe even the more important topic. So actually what you refer to is the missing feeling of relatedness. And if it's not there, then no good learning ever happens. So actually we need to think about it really a lot. And supporting three basic needs is really difficult thing. It's not easy, and it's very easy to suppress them. And it's also possible to support and suppress them at the same time, which is bad as well. Aitäh vastuse eest. Aitäh ka saalile küsimuste ja heade kommentaaride eest. Ja meil on jäänud vähem kui 2 minutit. Ma saan aru, et selle suurel teemal, kes ootas vastuseid, et milline on akadeemia 30 aasta jooksul, et me nüüd pooledest tunniga anname vastuse. Me jõudsime nüüd tänu teile arusaamisele, et meil tulevad uued inimesed. Me oleme tegelikult palju keerukamas situatsioonis ja me peame tegelikult õpetama. Ehk me ehk andsime pildi nii-öelda sellest elevandi esimese jala ühest varbast, mitte kogu elevandist, aga 15 sekundit igale, mida te tahaksite veel võibolla teistele öelda, siis on meil aeg läbi. Õpetaja ülesanne ei ole mitte rääkida seda, mida ta ise on õppinud, vaid luua õpiolukordi ja eeskätt selleks, et näha või õppida ja otsima seoseid keskkonnas, mitte ühiskonnas, aga keskkonnas. Tuleviku õppimine, nagu ma oma ettekandes ütlesin, et on ilmselt väga palju rohkem personaliseeritud ja kasutatakse digitaalseid õppevahendeid. Ja mul on väga hea meel, et ma olen märganud, et siin Sisekaitse Akadeemias me ka aina rohkem ja rohkem selles suunas liigume. Et ma arvan, et me liigume õiges suunas. Et õppimine on ikkagi... Seda saab uurida suhteliselt loodusteaduslike vahenditega. Meil on nii palju teadustulemusi, kõiki need võiks kasutada, mida me juba teame. Väga paljud me ei tea, aga kõiki, mida me teame, võiks kasutada, täna me ei kasuta. Ja võibolla see põhiülesanne, tegelikult õppajõul, igal õpetaval isikul on 2 minu arust peamist ülesanne, et üks on pidurdada, soovi õpetada. Selle asemel lasta õppida. Lase õppida, ära õpeta, vaid lase õppida. Ja teine on see, et kuidas luua neid sama õpiolukordi, mida Raul ka viitas, et kuidas luua väga häid sellised probleemiülesanded absoluutselt kõige kohta, mis peab olema inimese peas, mis aitaksid siis sellel tõhusel veal juhtuda. Aitäh, aitäh kõigile, kes tulid meid kuulama ja suur aitäh kõigile panelistidele. Kohtumiseni.